Baru tapura-pura peugah, nak meuna pulan, hana treb lé tapeugah ka trok geukirém lé Allah. Geumpuk brat tho geukirém meulalui ureuëng, meulalui hamba, na nyang geukirém langsong lé Allah Taala. Ék na teuma tanyan, pakon ék hana? Pat bukti? Ha, ci kalon cerita Siti Maryam, mak Nabi Isa. Watée geukalut, geuiktikaf dalam masjid, Masjidil Aqsa, gobnyan dalam keadaan berpuasa, watée geubuka puasa, makanan hana lam donya, trok ukeue mata geuh. Watée geutanyong lé ayah geuh, "Hai aneuëk meutuwah, pane makanan idroe keu nyoe mantong ta-eu that? Pane boh rambot ikah ubé-bé boh u?" Ubé-bé boh u raya ngku. Boh apel ubé-bé boh panah. Mangat meuleumpah. Geujaweueb lé Siti Maryam, "Hana lôn cok ata gob, Ayah, dah hana bilang donya nyoe sang ata meunoe-meunoe. Pane sidroe keuh?" Nyang keuh óh watée ka seupôt, na lôn kalon dua droe ureuëng geutamong dalam kama lôn, geumé tabak, geutôb lagée nyoe, nyoe lagée ija nyoe, nyoe talam-talam nyoe. Lagak talam hana bandeng lam donya. Tapi talam nyan, watée ka lheueh geupinah makanan, watée ka lheueh geucok makanan, gadôh. Na ureuëng jak cok. Itulah kiriman dari Allah melalui para malaikat. Ka hana geumita, ya. Nyan ka geujok lé Allah, lam donya geujok. Nyan geukheun makam mukarrabin. Semuanya dekat. Kalau kita sudah dekat dengan Allah, maka tidak ada yang jauh dengan geutanyoe. Sabab nyang peureulée peutoe droe ngon Allah. Meunyoe ka toe ngon Allah, laén dumpeue toe. Meunyoe jiôh ngon Allah, peue nyang na adak ikeue mata teujiôh. Kana gadôh. Ha, artinya meunyoe kheun ureuëng jameun, meunyoe hana raseuki bak bibi rhot u luwa. Ha, maka lé geutanyoe tausaha bacut-bacut. Bék lalée, bék neudeungoe-deungoe mantong, neupeubuet ju bacut-bacut. Ilôn tugaih peugah, sira lôn peugah bak droe lôn, lôn peugah bak droeneuh. Sira lôn peuingat droe lôn, lôn peuingat ureuëng droeneuh. Ha, karena dalam donya nyoe meupeuingat-peuingat. Ud'u ila sabilillah. Ha, beutaté mupakat-pakat untuk jak mita ridha Allah. Ha, dan bék bosan teumpat tapakat gob. Sira neujak neumé ngon. Até neujak neujak seumayang suboh, neujak jamaah, bék neujak jak droeneuh toe. Hai tem jak biak. Neugok-gok pintoe rot, muhai jak. Neupéh-péh jeuneulah. Idhot teubagi, talapor polisi. Aneh jak dhot. Kadang na ureuëng teungeut geugian awai geupajoh bu sawo. Awai sawo neupeubeudôh geugeujak. Nyang meutapakat gohlom ka tapeugah han geujak. Ék na lé peujuangan tanyoe. Ék neutanggong jaweueb teungoh uroe kiamat, ureuëng di sampéng rumoh droeneuh hana jiseumayang suboh. Ék. Geucok pahala seumayang suboh droeneuh geujok keu ureuëng sampéng rumoh nyang hana jijak jeuet. Ha, meuhan jeuet pakat treuk. Meunyoe bit tapakat, bit karu, neuci pakat taneuk ngieng tho karu ngon tayu meulasah sigoe. Nyang itanyong lé ureuëng kan, tho mita karu nyan. Tho jak peugoe lôn. Lôn neupeugah, lôn yue. Mampu tugaih droeneuh biya nak yue-yue gob. Hai kiban han kuyue lôn, lôn raja imum nyoe. Hai lôn raja imum ka payah kutanggong jaweueb. Maka hana peugoe droeneuh biya kupusit droeneuh. Ha, neuci meupakat-pakat. Insya Allah geujak. Kon han ijak gohlom seb saba tanyoe bak tapakat. Insya Allah Taala geujak meutamah ureuëng. Ha, beuna tatem ajak ureuëng dalam kebaikan. Sabab nyan na amar ma'ruf nahi mungkar lam donya nyoe. Uroe kiamat ata nyan geupeutanggong jaweueb lé Allah. إن الله وملائكته يصلون.